dolo. J I Kathar achethe pading nang ma? J I Kathar achethe pading nang ma? J I Kathar achethe pading nang ma? Choro iklo. Dolo. Choro iklo. Lapen det aphi karchu aphan pachini iklo. Alangli hero don marli itum. Long live! Oi, to. Kechengsi alam abangke chebohong, chebohong he abangke lake neli thanponpo he. Sitame chebohong non, chebohong he non sitame neli chethe dotik abangke APHLC neli joine pen ke hini kethom dokok-i pu abangke lake cheman melo lake. Bisar alam, song along neliphan jongsi akenang ave pulotangte labang neli dothu joi. Lapen rat atum neliphan akenang dotik ke neli doji. Lapen rat akenangji ke hini kethom padonoi pule akenang, akenangji kali. Lasi neli rat kopima aning kehang laso atengsi doi. Lasi neli joine pen song hini kethom doi pu abangke lake sining pirthe rude tik laso aputhak lake paman longle. La isi lo. Lapen nelitum angbong kachebohong doma avema pu alam abang ta lake thanpon nangkokpo. Labangke nelitum mei meeting ta non ta damdam rapet bomlo, kachebohong pulotangte isivet ahongjai along ingni rapet ke un-e dei. Lake bang penang aso atum ke, hem chingki ke seset seset. Kecho kejun chehang he seset la-an an ke dei. Lasi non nelitum kosonsi ante isivet ahongjai along pini ingni rapet lonte. Lasi dak pini arni dak, Karbi Anglong arlo ahut kechodut, J I Kathar pen Angtong Engti angbong, lam chetonte kachebohong pu alam abangke lake ahok kali pusi neli ahin pen ke rat aphan ke thanpon paklarponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council, non charibom, ba non thibom, Doctor Tuliram Ronghang amei meeting along tame alangli keningje ponpon, APHLC atum ke rat aphan akam anghu, re-election doji puke. Labangso aputhak nangli ahin pen klardak pen pachini. Oh, kapamanghu abangke lake CEM Tuliram Ronghang kehai lo. Pi apotsi pamanghu pu neli pudamlo, athema Karbi Anglong, Karbi Anglong ke lake tribal area puke lake non pini Karbi Anglong atok non rat ta chinihurlo lake. Lapen Assam Panchayat aron along, Assam Panchayat aron along hala ingdeng isi along lake kipur pensi long phedi. Ingdeng isi along masi tok anglo panchayat pu aron ke lake tribal area mate Karbi Anglong arlo ke lake lut kertang. Klardaklo lake. Lapen hala non Karbi Anglong KAAC election nangkebi ke lake Assam State Election Commission si nangkebi. Te Assam State Election Commission ke lake panchayat aso pinak, panchayat aso apok-et putangte panchayat lo lata. Ante kosonsi hala panchayat pen kapinchong a-Election Commission le Karbi Anglong arlo lut kertang pu mesen nanglut chok lonte. CEM Tuliram Ronghang angho pen lamthe isi bak chonlo ma? Hala India a-constitution along panchayat ke tribal area arlo lut kertang pu ke thangbak besi keselamlo mante lake. Aron dolo dak. Athema so Karbi aso atum lapen tribal aso atum sitame amethang jutang jubat do lapen kaprek kaprek sitame, rong rup kachariji aphan ni amat neli pulo. Lake Tuliram Ronghang kehai la bidi pu. Athema pi apotlo dak, kedamtang KAAC election kedo ahut ha Hamren along DC office along nomination paper kejok kapadusi arni nelitum kaprek kaprek dak candidate atum amotor abangke pilut longle. Seta Tuliram Ronghang kehai amotor pilut longchok. Lasi neli halaso arni neli chesong undutlo. Dak kadokave dak songjapo atum chesong undutlo. Laso kachesongdun dut apotsi aning kejangjesi halaso arni penlo jail nangkebengji pu alangli kachesik. Lasi non dak election jutdet angthek lang-er aphi abangke alangli nangnepon cheklo, alangli abidi pensi. Lasi neli methangsi pulo. Dak laso a-case ke lake hala dak ahoklo J I Kathar aphansi FIR pilo halaso arni. Lapen dak Lumding Road alongsi laso procession ke chejenglo. Neli abangsi ave, neli pulo gente lake. Kipu onglo neli ke. Athema laso arni ke neli West Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong si dolang. Laso a-procession along keledunji aphan neli bor-ipiklo seta hadak neli kele-an kejutkoklo. Ante neli abang ave pile kosonsi nangnep cheklo ante. Lasi neli ta karjulo. Lasi lake Tuliram Ronghang kehai si chokchelo. Neliphan nangkarju neng kalilo lake. Tuliram Ronghang kehai aphan arjunoi. Neli abang ave pile kosonsi neliphan nangnep cheklo ante lake. Lasi lahelo bidi langno pu kipudam athe ke lahelo bidi langnolo. Neli abang ave pensi nangnep cheklo. Lasi sitame hadak neli dodam nangkoklo. Ni phlikep ra hini hadak dodam nangkoklo. Lahelo. Sitame labangke kachesong along ke lason kephoponbom pu lake neli ning bibe. Halaso ta pulo lake. Ni phlikep ra hini kali. Ningkan hini kethom nang beng sita lake chesongbom dambom nangpo lake. Kachesong pulotangte dak ke Ingsuar Hangtomon Arbi Herai ke lake dobom pu lake. Lapen neli labangso achatai pensi pulo, laso aphatek na bengchek pen ke kaphereji abang ke kalilo. Non dak ningkan 2016 aningkan pen itum kachesong abang ke cheke bemen ingthan nangji pu pini arni an chunchelang. Lasi kaphereji abang ke pujok phlotlo, non abang ke dak kachesongji lapu-anlo, keche kebe amen ma kangthanji, ma nelitum aphan ma nangpachilotji, la hini angbong. Keche kebe amen si kangthanji ma, mate nelitum aphansi nangpachilotji ma, la hini angbong kolo abangsi Tuliram Ronghang kehai chongvai ma, chong isi masi chongvai non. Ta laso akemang kapachunji aphan ke nelitum ke, neli pran pen me kachelarji aphan ke chesik dinglo lake. Ante kosonsi hala panchayat pen kapinchong a-Election Commission le Karbi Anglong lo lut kertang pu pu mesen nanglut choklo ante. CEM Tuliram Ronghang angho pen lamthe isi bak chonlo ma. Hala India a-constitution along panchayat ke tribal area arlo lut kertang pu ke thangbak besi selamlo ma ante lake. Aron dolo dak. Athema so Karbi aso atum lapen tribal aso atum sitame amethang jubat, jutang jubat do lapen kaprek kaprek sitame, rong rup kachariji aphan village administration. Laheihui aron anta thirklong do. Non ke hala village court pu ta amethang atumsi non klembomlo ke ante. Laheihui ta hala constitution along kopima ketok laso atengsi klembomlo. Alam era abang ke itum rong rup arlo lam kelamphong kachingsai aphan ta constitution along aron tok ang dolo. Lapen rong rup kachari nang koson ma, lata constitution alongsi aron do-anglo. Lapen dak laso apotsi panchayat ke dak ke lut kertang, hala abang amethang aron atang dolo pu apotsi lut kertang pu kipulo. Ante pini arni lut kertang pule kopusonsi laso Assam State Election Commission ke dak nanglut choklo ante. Lake ante Tuliram Ronghang akehai le kapamanghu kali ma rat aphan. Non dak court along non case pichoklo. Court asor ta hala Assam Panchayat Act along pulo, panchayat aron ke lake tribal area kelut kertang, Karbi Anglong arlo kelut kertang pu tok anglo. Ante court asor panchayat ke Karbi Anglong arlo lutme pu pu-unjilang ma, vo ake akelok pu pumejilang ma, un-elo lake. Lasi labangso case ke lake haivekpo ke ning theklonglo, lapen re-election kedoji aphan ta kadokave rat tame doji pule itum ining thenak. Sir, kejut se question lo, sir. La non rat atum kemanghu nei ke nangliphan nangnep chek ko. Amat labangso nangkenep, lake J I Kathar a-case le, pusi, agi hai angtung ti nep rong pu la, labangso alam chini atum pera atum. Oh. Kle dak la ta pachini ko. Mane case abang lapu-elo de ho. Case abang non bisar alam pini isi a-procession damlo. Isi a-procession damlo, komatne aphan FIR pidetlo amen pen. La FIR kipicheng ahut komat amen si kedo ma, laphan si nepchotpo pu kali dei police ke. Mo aphi ta investigation klemlang. Komatne aphan hangdetsi, komat lo kedolang ke pu kether kehap do-ilang. Lasi dak abang ke hala kechengsi komat amen si ketha ma, laphan si nepchotji pu alam ave. Non aphi ta abang investigation klemtap klemthupo thapo lake. Lapen non jakong kedo atum ke lake, latum ke klemthu muchotpo lake. Neli pulo ke. Hala phatek a nangkepon arni amat neli pulo. Lake Tuliram Ronghang kehai la bidi pu. Athema pi apotlo dak, kedamtang KAAC election kedo ahut ha Hamren along DC office along nomination paper kejok kapadusi arni nelitum kaprek kaprek dak candidate atum amotor abang ke pilut longle. Seta Tuliram Ronghang kehai